New Pajero Sport bunyi gelodakan di bagian depan ya, di bagian depan. Kalau lewat jalan rusak ini solusinya mudah saja, ganti karet bushing stabilizer depan ya. Posisinya di sini. Kelihatan nggak ini? Ini posisinya di sini. Nggak perlu ke bengkel, cuma butuh kunci 14 aja, dibuka dua baut ini. Kanan kiri kita buka bebarengan, nggak perlu didongkrak juga. Paling cuma buka cover ini aja ya. Buka cover ini pakai ini, ada kunci shock 12, kita buka ini. Udah gitu kita buka ini dua-duanya kanan kiri, terus kita ganti dengan yang baru. Harganya murah saja, 30.000. Ini saya beli yang biasa malah. Mungkin kalau beli di online di bengkel resmi ini mahal, ini sampai ratusan ribu. Cuma saya beli yang 30.000, saya bandingkan bahannya dengan yang bekasnya itu tidak begitu jauh ya. Sama-sama bagus. Jadi saya memutuskan beli yang 30 ribuan aja nih. Dan ini modelnya beda ya sama Pajero lama, old Pajero sama NPS yang baru itu beda. Jadi pastiin untuk tahun mobil Anda ya. Karena ini saya sempat salah beli kemarin. Diameter ini beda karena ini untuk Pajero lama. Kalau untuk Pajero baru diameternya lebih besar. Ya, setelah diganti ini mobil enak lagi. Nggak ada kendala lagi. Kalau misalkan itu udah diganti kok ternyata masih ada bunyi, bisa dicek rak setirnya ya.